Ayan yung pera mo, galing na kakanyan nga. Ayan o. Ayan. Ayan. Okay yung kanuan. O yan, galing na kakanyan niya, panaya mo wedding. Magbayad ito na. Ayan. Ayan. O. Ayan, ayan. O, nang sabihan mo kanyan. Diba? Kita ko lang. Dito ka lama. Ay, dagdagan to po. O. O, yan o. Yan. O, galing na kakanyan. O, okay na po. Okay na po. O. Okay na pala, doblante. O, doblante kayong kanuan. O. Ayan o. Ayan, galing na kakanyan. O. Para ating kapanayang wedding. O. O, pera la rin. Ano napamburi mo kanyan?